Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Coba Kreatif. Kali ini saya akan membagikan tentang bagaimana cara mengupgrade RAM pada Asus A45 VD. Yang semula itu laptop ini memiliki RAM sebesar 4 GB. Kita lihat ya, ke memori. Nah, laptop ini memiliki RAM sebesar 4 GB DDR3, speed sekitar 1300 MHz. Kita coba cek di CPU ID untuk melihat voltase dari RAM yang dimiliki laptop ini. Karena laptop ini terbilang laptop lama, jadi voltasenya itu masih yang besar, 1,50, bukan yang low voltase. Kalau yang low voltase itu 1,35. Namun informasi yang saya dapat itu kalau laptop yang voltasenya itu 1,50 bisa menggunakan voltase yang 1,35. Kemudian coba saya cek di Intelnya itu. Nah, untuk laptop ini bisa sampai 32 GB maksimal memori yang bisa dipakai. Sedangkan untuk kali ini saya ingin mencoba pakai yang 8 GB. Oke, kita coba bongkar. Untuk mengganti RAM, pertama kita cabut baterainya dulu. Nah, selanjutnya kita cukup buka bagian bawahnya saja. Oke, kita buka teman-teman. Nah, di sini ada 2 RAM, yang mana masing-masing sebesar 2 GB. Oke. Yang satu lagi pun sebesar 2 GB. Oh, kurang fokus. Ya, kelihatan 2 GB ya. Oke. Kali ini saya akan mengganti dengan RAM DDR3 dari Vigen Rescue. Teman-teman bisa cari di online shop ya. Ini masing-masing besar 4 GB ya. Fokus. Oke, 4 GB. Dan yang satu lagi balik, sorry, 4 GB juga ya. Nah, dan voltasenya jangan lupa teman-teman lihat, 1,50. Kita coba langsung pasang ya. Nah, pasang ini pun gampang, sulit, tinggal cocokin aja lubang dari RAM DDR3 nya. Oke, sampai klik ya. Klik, kita pisahkan dulu yang lama. Oke, kemudian kita coba pasang lagi untuk kita tes hasilnya. Kita pasang lagi baterainya. Sip. Kita coba hidupkan teman-teman. Hidupkan ya. Jadi saya pakai screenshot dulu. Kita coba langsung cek ya di text manager. Performance
Ya, udah kelihatan teman-teman ya, RAM-nya ini terbaca sekarang menjadi 8 GB DDR3 dan speednya menjadi 1600 MHz. Oke, kita coba cek di CPU ID voltasenya apa benar-benar 1,50. Ya, untuk yang slot pertama ya semuanya voltasenya 150, ukurannya 4 GB. Slot berikutnya ukuran 4 GB dan voltase 1,50. Coba cek lagi di sistemnya ya, device nya ya sudah 8 GB. Oke, sekian informasi yang bisa saya share buat teman-teman kalian, semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe. Di lain waktu mungkin saya akan coba menaikkan RAM ke 12 atau akan langsung ke 16, dan juga coba untuk menaikkan prosesornya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.